Go abarai au baba wikirana asomuyega bwa matanga yo kumwenia omworoki wa oyogo tebekana kwerusyo bugima aso kunywe sumo magega yogo itwa no mugambi me sublocation ya amabuko yogo toka ime ye wodi ya Ichuni ebunge ya Nyariba Masaba county ya Nyariba county ya Kisii nigabara yabo banyara kugikiria egekorekyo asinonya nabo balieira yoko gendera gusira e amateyo na mono gusira omwana oyo nyagusira abakagotika magega Ngaichaga iganga tebatuka nase na bango bantu ngabogori ekwere amachibo ari amanyina kwane nyamange ngane gutwa gorusya nanye nyirararia propaganda yacha mu Buganda bwo wabanda Ichuni and saying petrenese ekene kerorekane Buganda mbori ku Rwanda onyo Buganda bwo kutoka na bipade mama bwo kutoka no kieto rohocha tutike kumaina abantu baito Gabogoria etineke gabogoria kaunjo kana chobisi chosi andra utinyere yurobere na kori gindi biswa yurobandi atomu Nairobi na DCI amachiwo yatiremokere omwana na rori geteri yurokori nerori gete postmortem muntu wakorata tokore postmortem I stood there because na tekete manyeke maene mwana taruareti mwana nda ya MBA ya bindete abanyinga tote tinda bindia rosu bigatoma the post mortem no ya go koru tumanenga ngite mwana peritoche tu ara go pima ya era bachiwa gatamu kisomo tukamitachi korera gwakorera twese inje mwishimiwa timwaka retikura eronje tingoet lakini ne mugambi ito nayo ko kato tuke ko mugambi ito elinde na ito binyo bito bigenda biye usero Paul Sima arati ya chiri nyoro bito ma akole mirimo aenda asata ketema amatoke mokore tiganda angeli in fact ari gonda angeli ayo ko nyoro gesiye na kwamba abeti nyendo mutonto agera tukomera ne tawo ni tochi tukomera na karaba tochi iganda yetu mheshimiwa Simba arati omwamaiga na ndo motebe na twakire mbiya mono asige tora rwego cha somuchyo lakini mwana watu mumuromo nene ayanda mumurowe ngarango isanire mumuro tana tu mumura ngamba tarokari kawara mabati 25 at 30,000 ngamoretera mumuro yachaga chirwe saiga narara na baigori togotigana nayo nigaba bwatani bekyombe kemanye